Mna guys, I honestly believe into yoba the same way esigela sasino eyomncinci eyophakathi eyomkhulu nalapha ku-socials bemele uba sinabo mani o-Facebook Lite for ezazimenqa zithatha kade because apha mani uyakwazi uzibona so-adviswa nobhobho efondini bekusuppose awu-interact no-interacta naye apha elifini but ke asikho lapho namhlanje man guys. Kukho izilow lena apho umzekelo ezibuza aba-ankile yintoni ento usoloko ungekho lapho udube phina. I'm like habo nale into ufuna ucaciswa nafondini, that is a free lesson mos context, just knowing when to say what. Umzekelo lapha eweekendini sifana namajita sosha apha eWestlake zikwezinye ilali ezingapha kwentaba, xa sibuya singene kwenye shopping center pha siyorefila sithi igqilo sisapho hamba nengcosi cha amajita yabona imehlo lakhe lingapha xa kade athethe eventually atsho shema no ingcosi yakhe recognize u-ankile so icela ufota ndiphume ke nalo emotweni sifote ndimbuza athi igama lakhe ngulilitha una 9 years. Iposte le picture because nice as our moments. Nanso le ngwabulayo ibonakala njengesiphongo esisiqinileyo ba ithatha kade le indalo. Ankile nezimenqe lol. Ndithi abo fonini zingenaphi izimenqe apha ipicture le nomntana. It goes back to kulanto ke ngisoloko ndiyithetha uba asikho lapho namhlanje guys. On any other day mhlambi kwenye ipicture la comment ibiza kwenza sense but not namhlanje. I hope nabanye aba badla ngokubuza abakwazi comments fonini baside sibephi na oko singekho lapho baphendulekile ba it's just about i context.